Hnub tshiab na, hnub no ces peb ho tuaj hlawv nplej ntxeev kiag rau sab Moos Os Moos Cab na. Roob no yog roob pem Moos Cab. Cov nplej no nyob ntxeev hlo mus rau sab Moos Os na. Tuaj pab tus niam tais hluas nkawd hlawv nplej. Zoo nkauj tiag, kho siab zim xwb. Pem no mas Hmoob ua nplej ntau tiag tiag thiab ha. Xyov a, mam li mus nrhiav xwb. Qhov no mus rau nram Moos Os lawm na, qhov nram no. Yog, peb yuav nce qhov no rau pem. Peb mus saib lawv hlawv nplej qhov twg peb tuaj txog. Peb nyob puag nram thoob khw tuaj txog ces 9 moos. Hnub no Ab Noob ib leeg xwb, Ab Noob puas laj tuam hnub na, tsam Ab Noob ua li xub ne. Ab, niag pog tswb pem twg a, lawv nyob qhov twg a? Xyov. Roob Moos Cab mas zoo nkauj heev lawm. Kho siab zim xwb lawm. Hnub no tshav kuj tsis kub thiab. Cua tuaj ntxiag ho no tsis tsawv. Hnub no mas hlawv nplej tsis nkees li hnub no. Xyov lawv hlawv nplej rau qhov twg. Qhov ko ntag pog nyab. Pais rau sab tom ntej zog ko mas seb lawv nyob rau qhov twg. Co zog los txhob xav li cas. Ua li dab qes. Tuaj, pog tswb, tuaj. Ntuj, niag hais ntawd ntshe twb ntsia ntsoov kev. Hlawv tau tsawg hnub no na tab tswb? Nws ob leeg ntag. Cas neb ha. Tshuav ib qho no ntxeev rau no nraud. Cas nej tsawg tsawg nej nplej ntau lawm na. Ib kab ne. Zoo nkauj tiag tiag, toj roob hav nyob rau Moos Cab Moos Os Moos Oo. Cas nej ho tsis ntiav neeg ntiav zog hlais na? Ntshe dag dag lawm as. Hnub no peb tuaj ua nyiaj lawm. Peb tsis muaj nyiaj siv, hnub no peb tuaj ua nyiaj os. Pem no Hmoob twb sau tas li sav tab tswb. Pem koj Hmoob twb sau nplej tas ne. Qhov no tshuav qhov twg tag nrho cov tsis tau hlais no ntag. Laj sau mus pawv ti nkaus tsev thiab. Rub ntau es pua ntau no ces dov no nrad. Mus hlais tas li no. Hnub no mas cua tuaj ntxiag tshav tsis kub li mas hlais nplej mas tsis nkees li os. Pab niag nyab, tuaj hlais nplej nej tuaj thaij tiv tauv xwb los? Saib pab no thaij tiv tauv lawm. Pab no yog muam nyab. Peb hlais ib hnub nplej ke thaij ke hlais Kev hlais nplej kev thaij tim tod es tsis qig li vim yog pab no. Tsis pom peb thaij tav no los. Yog thaij tim tod tseem av paj. Hle av paj mas. Ua mas thaij nej os. Tso kaus loos liab tim tod, ua los kaus loos cov dab neeg xwb los. Ua tsaug tsaug kuv thaij nej ua. Peb cov ntxhais leej tim tod li no, muam nyab. Rau siab hlais nplej peb thiaj li pais tsev. Peb twb los yuav tas. Rau siab peb thiaj li mus tsev. Nplej teb mas hnab tag, tas tsis no cov nplej, nplej tuaj tw los cas tuaj tuaj tw. Nplej tuaj tw mas. Tus tuaj tw tas mus no tsis nplej tuaj tw hwb. Nplej khoob lug los. Zeeg yom. Muaj hnab kawg os, tas tsis nej lawv nplej ntau. Yam xuaj daim no 40, daim nrad 30 ces yog 70. Ho daim nrad tseem 40, daim no 40 ces 80 ces noj tsis tag li. Peb yuav hla qhov no rau nrad na, tsoom me phooj ywg sawv daws. Tshav ntuj nrig kho siab zim xwb os. Ob peb hnub no mus hlais nplej hlais nplej xwb. Thaij nplej thaij nplej peb saib xwb. Hnub no ces cua loj loj no hlais nplej tsis sab os yom. Nws tshav kub los nws tuaj tau cov cua txias txias no na, ces tsis sab koj na, ho peb mus hlais rau yav muaj qwj mas sab tiag tiag yog. Sim neej no koj ces yeej yuav tuag tiag tiag li ho. Tshav kub tiag tiag, peb mus hlais rau sab muaj qwj. Ntawd na, ib pliag muaj cas mam rov qab thaij peb saib dua. Peb na, chim no los ua su noj lawm. Kuv pob nyob saum kuv lub hnab a. Kuv pob nyob saum kuv lub hnab os. Ua zaub hauv no, tseem hau zaub. Npau du das no, nqaij ntses, xyaw txiv lws suav liab. Ua, yuav los nag yom, koj me nkawd sau nplej. Tsis deb pem los kawg. Thaij neb xa rau Hmoob Kas saib. Hmoob Mes Kas dag ntawd rau Ab Mim. Ab Mim thiab Muam nkawd twg hlob? Mim hlob ntag. Ho Muam 8 xyoo, Muam 9 xyoo. Siav kawg me ntxhais. Tij no na, nqa ib leeg rab phom tuaj sib tua tim teb no, ib kwv tij no na. Tus kwv thiab tus tij, ob tug no na. Ib tug yog tij yug, ib tug yog kwv yug. Hoob Liam, Hoob Liam. Vaj Yaig hais ntawd. Ntxawm mas yom. Muam, los sawv ze kuv, kuv thaij koj ib thaj thaum ntswg ntsuab koj, lwm hnub koj hluas nkauj thiaj tau muab txiav dhau, koj hniav chos chos ho ntswg. Hnub qub li na tus no na, hnub nyoog 9 xyoos na, tam sim no zoo li no na. Es koj mas rov qab sab rau kuv sab tsis tshua qab ntsev, kuv rau koj ntsev ntxiv xwb. Ua los nag, cua loj tas tas li na, nag tshauv tshia siv xwb na. Nyab, koj khwv koj tus tias seb cas as. Nco hais tias tsis tau muab rau koj. Nab Xais, Nab Xais, los phauj ntxhais thaij koj tau saib rau lwm hnub os Nab Xais. Nab Xais no na. Nws peb tej ntxhais lawm. Twg na? Ua cas los nag lawm? Bye bye koj, tau ntxhais pais tsev os. Bye bye na. Bye bye na. Bye. Kuv nqa ib lub, muab nqa cia. Pais lawm, tau nrog Nab Xais hlais nplej tag ces pais tsev lawm. Pliag nej mam los, nej tsis tau pais ces pliag nej mam lawv qab. Nyias kav tsij ua nyias li os, nyias li nyias siav zom zaws os. Nab Xais, bye bye koj, tau ntxhais pais os. Bye bye. Pais lawm, pais tsev lawm, chim no. Tsaus ntuj chim no Hoob Liam pais tsev na, Hoob Liam na, Hoob Liam tuaj hlais nplej nyob rau sab Moos Om, Moos Oo, Moos Cab no, Hoob Liam yom. Pais tsev lawm. Ntawm no sib ntsib dua na. Tag kis rov qab mus hlais no mas rov qab thaij peb saib dua.